Pamiarsa, gagal ginjal ketah mapaiketan ring panyungkan kronis sane prasida nibenin samian krama, inggihan anak alit wiadin sane sampun anom miwah krama sane sampun lingsir. Kahanan inucap patut molihang uratian sane sumeken, santukan akeh krama sane kantun wimuda keni panyungkan gagal ginjal. Pinyungkan gagal ginjal sane nibenin para yowana, kaawinang sangkaning parindikan kaon sane kamargiang serahina, minakadi kirang nginum toya, akeh ngajeng-ajengan miwah minuman manis, ngroko miwah ngawigunayang obat pereda nyeri sane akeh taler prasida ngrusak fungsi ginjal. Panyungkan kronis minakadi diabetes, hipertensi, miwah pinyungkan ginjal bawaan minakadi imunoglobulin A nefropati prasida ngawi usak ginjal. Infeksi ring ginjal minakadi pielonefritis taler prasida ngawinang ginjal usak miwah gagal ginjal akut. Gagal ginjal pada umumnya itu oleh karena sakit kencing manis atau darah tinggi, biasanya darah tinggi, tetapi tidak pernah dikontrol sehingga akibatnya harus cuci darah. Ya, kebiasaan-kebiasaan itu tidak pernah dikontrol. Jadi tidak pernah dikontrol sama pasien karena ya itu yang dibilang hipertensi itu silent killer, yaitu pembunuh diam-diam, oleh karena dia tidak sadar sampai sudah stroke, sampai ada gagal ginjal, baru dia ke dokter. Seperti untuk gagal ginjal, yaitu kencing manis harus terkontrol, ya, di mana pada umumnya gula darah puasa itu kurang daripada 100, sedangkan gula darah 2 jam setelah makan itu kurang dari 140. Akan tetapi dilihat dari keadaan pasien, kadang-kadang pasien sudah rasa hipoglikemia atau gula darahnya turun dan keringat dingin dan lain-lain. Nah, itu kita nanti atur gula darah, pokoknya kurang dari 126 untuk puasa sama kalau bisa 2 jam PP itu kurang dari 180. Makatah usaha prasida kamargiang nambakin pinyungkan ginjal minakadi nginum toya sane cukup, ngirangin ngajeng-ajengan manis taler pakeh miwah ketah maolahraga mangda kesehatan ginjal nincap. Yening madue diabetes utawi hipertensi, patut setata ngamargiang kontrol. Ngadohin roko taler ngirangin ngawigunayang obat pereda nyeri. Antuk ngamargiang gaya hidup sehat, prasida nincapang kesehatan ginjal tur nambakin pinyungkan gagal ginjal. Bunga Widrayani, Bali TV.